Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wadi bes ko ɲi an toxon jammu, an ga dingira be, an ga haqqati be. Ken nan falle ke fa gede kurumba ya Allah subhanahu wa ta'ala gadiro o taqendi gede ke be gere toxora Ibrahim Kulubali. Gede ke be a yaqe a di romu. Gede ke jaba na ɲa sadaqatul jariya yi, awa xirse ke dangati. Awa o na duwa Alla ga na sadaqa ni kuɲa sadaqa ragantoyi. I gede bagandi ti ŋanniye be Alla ga na gamdi ŋanniye ŋa. I gede bagi na bure be Alla ga na bereke saga na bure ke yi battendi. I gede ke be bagandi a do ke be i gede toxo du maxa Alla ga na bereke ro a su kofumantendi. Alla ga na nema a xeeri. Xoyi me ga mulla moxo be, Alla ga mulla moxo be, Alla ga na kiɲandi. I gede jaba ke be dangani. Bawoni sadaqatul jariya, mpo suru ke ni jiɲe na jaba sere la, sere ndanŋa. Sadaqa ni mpo sere ke ni jiɲe. Ken danga sa, o duwa ŋa, Alla ga na sero xa yi xa danga, kun xa ga ke gollo xore me deberini i dangati. Deben coro i di sowoyen koyi, i di ɲaxaliyen koyi, ti ke jikitiyen ŋa i debe ke noxondi. I sowo, na nuguta na nduwa gede ke jabano dangadi. Ken danga falle na nduwa Malmatu Mukulsum Jabira a di gonya lomon xa danga i be ne ke ɲa sababu ya na ke xeeri xore wutu da kiɲandiya. I na duwa a su su kofumanten dangadi. Alla ga na o legeren coro, a ga na taqsir ɲo danga ngeli duna makati lahara. Wa na ti xa danga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunga son cumano, jazakallahu khaira. Misirin talano, jazakallahu khaira.